Этигэлэй Хамба лама 1927 ондо буряад-монгол арад зондоо захяа бэшэжэ орхиһон байна. За, энэ захяаень Оронгой нютагай нэгэ хүн хадалгажа ерэһэн байгаа. Манай Дуюнхар аба Буда ламын аабань. За, тиигээд лэ Этигэлэй Хамба лама 2002 ондо ерэһэнэй һүүлдэ тэрэ захяаниинь баһа гараад ерээ юм аа. За, би одоо танда энэ захяаень уншаад үгэе. Ундаан үгы лама, гурбан эрдэниин адистидта, осол үгы үргэлжэ шадагша ухаан бэлиг түгэлдэр, ушаралтаар бэе шухалаа бүридсэһэн ба урдын огто хуряаһан буянаар баялиг залуу нүхэрэй ушарһан табан согсос энэ алтан сэмбэр уул мэтэ онсо эрдэниин шэмэгтэ бэетнай эмгэнэл үгы амаруу. Осол муу энэ сүмүүнэй саг балшаг шабарһаа хирэгүй ургаса нютаг баряа, энэ сэсэг мэтэ табан согсой нээлзэр модон уршагта табан хүсэлэй хяруу мүндэрөөр хүнөөгдөлгүй тунгалаг сайн уу. Ушарые гарган, санамжын тула тэмдэг болгон иигэжэ хэлэе. Олдоходо бэрхэ эрдэнитэ хүнэй сүлөөтын шүтээниие олоод, ушархадаа бэрхэ бурханай шажан эрдэнитэ ушараад, оножо золгоходо бэрхэ Очир-Дэри ламаар эзэлэгдэһэн энээниие осол буруу юртэмсын үйлэнүүдээр хуурта алдаад, уйлан тэрүгэ ябасаар энэ наһанайнгаа эсэсэй сагта урда уйлан улаан хүйгөөр хойноһоо хөөгдөн, уршагта үхэл эзэнээр урдаһаа хүтэлэгдэн, өөрын гансаар саада юртэмсэдэ ошохын сагта уураг, амараг, аха дүү, эд зөөринүүд бүгэдөөр энэ орондоо үлдэжэ хойноһоо ошохогүй тула, ухаан зүг үгы хуряажа хумиһан зөөринүүдынь онсо хоро болохоһоо тусагүй гэжэ урда заларһан оройн дээдэ бурхад бүгэдөөр номлоһон тула, одоо сагһаа эхилэн оршолонгые зүрхэнгүүд үзөөд, осолдолгүй арбан сагаан үйлэнүүдтэ оролдогтун. Одоо амитай сагтаа эсэсэй үгэ захяа болгон хэлэхэмни онсо нэс бэшэ үгы. Энэ Этигэлэй Хамба ламын захяа. Чуть ниже возьми. Чуть ниже. Вот так, ага. Тиигээд манай Хамба лама тэрээнээ адислажа байна. Тиигээд манай шалган Дамба лама, үгы, Дамба лама гээд, гүдэн нютагаар Хамба лама урда табижа гээд үргэжэ байна. Тиигээд тэрээнээ адислаад, саашадаа тэрэ газаа гаргажа, бэеэрээ амитан шулуунаар тэрэ, тэрэ мэтэ юм булдын амитан юумэнүүдые, бү зэдэржэ зобожо ябаһан амитанда үргэхэ. Тиигээд тэрэнээ саашаа үлэһэн юумэндээ ламануудта үргэнэ. Тиигээд ламануудтнай тэрэнээ хахадынь шүтөөд, хахадынь тон адли пирит юумэндэ үрэхэ. Тиигээд согшод гэжэ үрэхэдөө, тэндэтнай ещё нэгэ һонин нэгэ юумэн байдаг. Согшод үрэхэдөө бидэ Этигэлэй Хамба лама 1927 ондо өөрынгөө дүтын шабинарые суглуулаад, тиигээд би даяанда һуухам гэжэ хэлэһэн байна. Тиигээд лэ «Һоогоо номшо» гэжэ ном уншагты гэжэ. «Һоогоо номшо» уншахадаа ламанар наһаа бараһан хүнэй бэе дээрэ уншадаг. За, тиигээд лэ шабинарнь гайхаад: «Багшадаа энэ наһаа бараһан хүндэ уншажа байһан, яажа бидэ уншаха юм бэбди?» — гээд гайхажа һуужа байхадань, Этигэлэй Хамба лама тэрэ «Һоогоо номшо» номые өөрөө уншаад эхилһэн байна. Багшань ном уншаад эхилһэн хойно шабинарнь мэдээжэ тиигээд лэ дахаад лэ уншаа. Дахаад уншаһан хойно Этигэлэй Хамба ламын дугы болоод лэ һуужа байхадань, мэдээжэ тиигээд лэ уншажа эхилһэн хойно дүүрэн уншаа. Этигэлэй Хамба лама энэ «Һоогоо номшо» гэжэ уншагдажа байһан номын дунда даяанда һуугаа. Этигэлэй Хамба лама хэлэһэн байгаа: «30 жэлэй дараа ерэжэ намтай уулзахат», — гэжэ. За, тиигээд лэ Этигэлэй Хамба ламые Хүхэ Зүрхэн гэжэ газар абаашажа, хүдөөлөөд, хүдөө табяад, тиигээд лэ 30 жэлэй дараа баһа ошожо уулзаһан байна. 1956 ондо. 57 ондо уулзаха байгаа л даа. Тиихэдээ Этигэлэй Хамба лама урьдшалан ламанарые дуудажа, урид дуудажа, нэгэ жэл урид ламанар уулзаһан байна. Иимэ нэгэ баһа һонин ушар болоо. За, баһа Этигэлэй Хамба ламатай 1973 ондо манай ламанар ошожо уулзаһан байгаа. 2002 ондо Бимба ламбагайн хэды хоёр жэлдэ Хамба ламада гүйжэ байжа, Этигэлэй Хамба лама тэндэ зүб зүгөөр өөрынгөө бэеэрээ тэндэ һуужа байна. Тэндэ залажа, дасандаа асарха байгаабди гэсээр, гэсээр байгаад лэ, Хамба лама хүүрынь дуулажа, тиигээд лэ ламанартаяа ошожо, залажа абажа ерэһэн байгаа. За, 2002 онһоо одоо Этигэлэй Хамба лама манартай хамта байна. Хэды хүндэ туһалжа, хэды хүн һанаагаа амаржа, хэды олон үхибүүд Этигэл Хамба ламын хажууда ургажа, үндыжэ хүн боложо байна. Одоо энэ жэл гурбадахи үеын, Этигэл Хамба ламын хажууда ургажа үндыһэн гурбадахи үеын хүбүүд гэжэ хэлэхэ хүбүүд үндыгээд байжа байна. 12 жэл, 13 жэл дээрээ гараһан үхибүүд. За, иигээд лэ Этигэлэй Хамба ламын этигэл доро, абарал доро бидэнэр одоо амидаржа байна. За, иигээд энэ хурал бол баһа Этигэлэй Хамба ламын заабаряар минии ерээд байхада, яажа таанаршье энэ үдэр хуралаа ябуулхабта, юу уншахабта, Хайшан гээд энэ хэрэг бүтээхэб гэжэ баһа заабари дээрэ үедэ бэшэһэн үлдээһэн байдаг. Энэ заабаряарнь энэ мүнөөдэрэй хурал баһа үргэлжэлжэ байна. За, Этигэлэй Хамба лама үдэр бүри арад зондоо бурханай, шажанай, бидэнэрэй мүнөөдэрэй ажамидаралтай уялдуулан тайлбарилжа байдаг аа. За, энэ Этигэлэй Хамба ламын сургаал үгэжэ байхадань хамагай дүтын шабинь Бимба лама хүлеэн абадаг. Хүлеэн абаад лэ бэшэжэ буулгажа абаад, Хамба ламадаа дамжуулжа үгэдэг юм аа. Хамба лама тэрэниие бүгэдэ шэрээтэ ябуулдаг, Facebook соо табидаг. Тиигээд һонирходог хүн Хамба ламын тэрэ бэшэһэн, дамжуулжа ябуулһан, баһа Этигэл Хамба ламын һургаалай гүн удхыень тайлбарилжа хэлэһэн энэ һонирхолтой Этигэл Хамба ламын һургаалые энэ Facebook юумэ сооһоо оложо харахада болоно. За, Этигэл Хамба ламын энэ һургуулиин би хэды үдэрһөө уншаад үгэе. Августын 31-дэ иимэ һургаал байһан байна. Нэгэ лама хадын жалга руу заагаад, нэгэ хүндэ хэлэнэ: «Сэхэнь хэлэ сүзэгтэндэ, тэрэ дуган харагдажа байна», — гэхэдэнь, тэрэ хүн урда наһанайнгаа шурбуудые абаад ерэхэм гээд ошоо. Этигэлэй Хамба лама: «Хэниие даганаш, тэрэ болохош, бурханиие дагабал, бурхан болохош», — гэбэ. Этигэлэй Хамба ламын һургаал бидэнэрэй оюун ухаанай, уураг тархиие хүдэлгүүлхын түлөө нэгэ иимэ һонирхолтойгоор хэлэгдэһэн байдаг. Энэ һургаал соо болбол ердөө нэгэ юумэ хэлэжэ байхадань, шал өөр юумэ хэлэжэ байна гэхэм даа. Ямаа хэлэхэдэнь, тэмээ хэлэжэ байна гэжэ манай монгол үгөөр хэлэбэл. За, би дахяад уншая. Нэгэ лама хадын жалга руу заагаад, нэгэ хүндэ хэлэнэ: «Сэхэнь хэлэ сүзэгтэндэ, тэрэ дуган харагдажа байна», — гэхэдэнь, тэрэ хүн урда наһанайнгаа шурбуудые абаад ерэхэм гээд ошобо гэнэ. Дуган харуул сүзэгтэндэ, тэндэ дуган байна гэхэдэнь, тэрэ шал өөр юумэ хэлэжэ байна гэхэм даа. Этигэлэй Хамба лама: «Хэниие даганаш, тэрэ болохош, бурханиие дагабал, бурхан болохош», — гэбэ. За, тиигээд лэ эндэ болбол нэгэ юумэ хэлэжэ байхада, шал өөр юумэ хэлэжэ байһан хүниие бидэнэр дахахагүйбди. Арайшье дахахагүйл байха байгаа. Тиимэ хүниие нэгэ һонин хүн гэжэ бидэшье хэлэхэбди. Тиигээд бурханиие дагабал, бурхан болохош гэжэ Этигэлэй Хамба лама хэлэбэ. Мүнөөдэр бол сагта бидэнэр Этигэл Хамба ламые дагаад, Этигэл Хамба ламын һургаал сонсоод, юу гэжэ хэлэнэ, тэрэниие бүтээгээд ябажа байгаа бол, юуншье гээшэ буян хураажа, Этигэл Хамба лама шэг иимэ шадалтай болохо аргатай, арга манда байна гэжэ хэлэмээр байна. За, тиигээд 9 һарын 1-дэ Этигэл Хамба ламын һургаал. Түмэр үүдэнэй саанаһаа нэгэ хүн үбгэн хүгшэн хоёрто шажан тухай бэшэг гээд үгөө. Этигэл Хамба лама шаби соогоос ерэһэн бурхан гэжэ хэлээ. За, энэ юун бэ? Түмэр үүдэнэй саанаһаа нэгэ хүн юумэ һарбайна гэнэ. Үбгэн хүгшэн хоёрто шажан тухай бэшэг гээд үгэбэ. Этигэлэй Хамба лама шаби соогоос ерэһэн бурхан гэжэ хэлээ. За, юунэй, хэнэй шаби соогоос гэхэдэ, энэ Бурхан багшын шаби байха байха. Бурхан багшын шаби соогоос энэ ерэһэн гэжэ. Тиихэдээ Этигэлэй Хамба лама Бурхан багшын хажууда шабилжа һууһан гэжэ өөрынгөө тэрэ намтарые бэшэһэн байна. Тиихэдээ Этигэл Хамба лама тэрэ үедэ хэн гэжэ нэрэтэй солотой байһан гэхэдэ, Манжушри бодисадва гэжэ. Манжушри бодисадва одоо хүрэтэр иигээд лэ дамжасаар, дамжасаар ерээд, одоо манай үедэ Бурхан багшынгаа, өөрынгөө багшынгаа һургаалые бидэнэртэ хүрсэр хүргэжэ ерэхын түлөө иигээд лэ ээлжээр, ээлжээр ябаһаар, ябаһаар лэ ерээд, одоо лэ манай хажууда Бурханай шажаные бидэнэртэ ойлгуулха гэжэ оролдожо байһан ехэ бодис этигэлтэй хүн байна. За, тиигээд лэ 2-ын үдэр, сентябриин 2-ын үдэр Этигэлэй Хамба ламын һургаал. Нэгэ хүн хамаатан гээшэ ехэ юумэ, тайлбари үгэжэ байдаг гэнэ. Этигэлэй Хамба лама эбтэй эблэржэ ушар бүтээхэ гэбэ. За, мэдээжэ тиигээд хамаатан, саатан, аха дүү ехэл юм ааб даа. Баабай эбэниинь үри хүүхэдтээ юумэ ойлгуулха. Абга нагасарниинь гү, нагаса юумэнүүдниинь гү, аха дүү залуушуулдаа гү баһа тайлбарилжа үгэжэ байдаг, иигэжэ туһалжа байдаг. Тиигээд эдэ Этигэлэй Хамба ламын хэлэһээр эбтэй эблэржэ ушар бүтээхэ. Аха дүүнэр, хамаатан саатан эбтэй байгаал бол олон юумэ бүтээжэ шадана гэжэ. Энэ бол баһа нюуса тобшодо байдаг юм даа. Алангаа гэжэ. Хатан өөрынгөө табан хүбүүдтэ хэлэһэн. Хоёр дээдэхи хүбүүдниинь дабуу мэргэнһээ түрэһэн байгаа. Доодохи гурбан хүбүүдниинь мэдэгдэхэгүй хэнһээ. Тиигээд лэ Алангаа тэрэниие дуулажа, ойлгоод, эдэ хүбүүд бол саашадаа минии наһа барашаанай һүүлдэ эбэгүй байха гээд, тэдэниие суглуулжа, нэжээд, годль үгөөд һугалаг, тиихэдэнь тэдэшье амархан һугалаа гэжэ. Тэрэниие тэрэ табан годли юумэ нэгэ баглаа болгожо уяад һугалаг, тиихэдэнь хэдышье оролдоод, нэгэнииньшье һугалжа шадаагүй. Тиигээд энээн дээрэ ехэ тайлбарилжа хэлэжэ үгэһэн байгаа. Таанар бол өөдэ хоорондоо эбэгүй нэжээд, нэжээд иигээд байгаал бол таанаршни амархан дайсан диилэжэ шадаха гэжэ. Хуу бултандаа эбтэй. Энэ табан годли шэг нэгэ баглаа болоод байгаал таанаршни хэншье диилэжэ шадахагүй гэжэ. Тиигээд энэ Этигэлэй Хамба лама баһа энэ һургаал манда үгэжэ байна. Эбтэй эблэржэ ушар бүтээхэ гэжэ. За, гурбанай үдэр. Элдэб сайтадта ородог үгыб гэжэ нэгэ хүн хэлэнэ. Этигэлэй Хамба лама сэдьхэлдээ бурханай сэржэмтэй гэхэдэнь, наран саран, одо мүшэд хоорондоо хубилажа байна. За, Сайд гэхэдэмнай министр гэнэ ха юм даа. Элдэб министрнүүдтэ ородог үгыб гэжэ нэгэ хүн хэлэнэ. Баһа хатуу хүн байна ха юм. Тиихэдээ Этигэл Хамба лама хэлэнэ: «Сэдьхэлдээ бурханай сэржэмтэй». Гэхэдэнь нара, һара, одо мүшэд хоорондоо хубилжа байна. За, һараниинь наран боложо, нараниинь сара боложо, одо мүшэдтэнь баһа һарашье, нараншье боложо, иигэжэ хубилжа, ондо ондоо боложо байна ха юм даа. Тиихэдээ бурхандаа, сэдьхэлдээ бурхандаа мүргэжэ, сэржэм үргэжэ байһан хүн тиимэ ехэ шадалтай болоно гэжэ. Хамаагүй юумэндэ диилдэггүй. За, нэгэ шэнэ сайд болоо, шэнэ дарга бии болоо гээд лэ гүйжэ харайжа байхагүй, өөрынгөө бурхандаа сүзэглөөд лэ ябаха хүнэй иимэ баһа шадал байна гээд Этигэлэй Хамба ламын һургаал байна. За, дүрбэнэй үдэрэй һургаал. Нэгэ хүгшэн туламаар дүүрэн ногоон сайтай далга асаржа табяад, дэлхэйн хизаарта хүргэжэ ябанам гэхэдэнь, Этигэлэй Хамба лама: «Ламын шүтөөн хүшэндөө ерэхэ», — гэбэ. Энэмнай үсэгэлдэр үгтэһэн һургаал байна. Үсэгэлдэр манай ламанар бүгэдэ Үлзы-Добо газарта Этигэл Хамба ламын мэндэлсэн тэрэ Үлзы-Добо газарта баһа ехэ мүргэл хэдэг байгаа. Эндэнь болоо энэ үдэр иимэ һургаал ерэһэн байна. Нэгэ хүгшэн туламаар дүүрэн ногоон сайтай далга асаржа табяад, дэлхэйн хизаарта хүргэжэ ябанам гэхэдэнь, Этигэлэй Хамба лама: «Ламын шүтөөн хүшэндөө ерэхэ». Тээ, ламын хэтэй мүнөө бидэнэртэ, бүгэдэ буряад арад зондо, буряад сүзэгтэндүүдтэ, ламанарта багшань хэн бэ гэбэл, одоо манай Этигэлэй Хамба лама манай багша болоод байжа байна. За, тиигээд лэ баһа зарим хүмүүс шүтөөн үгы, мүргэл үгы, сүзэг үгы, за, нэгэ үдэр амидарал болохо гэжэ иимэ һанаатай хүнүүд байха. Тиигээшье Этигэлэй Хамба лама бол энэ 75 жэл газар доро һуугаад, бусажа ерээд, одоо 14 жэл боложо байна. Жэл жэлдээ хүшөө харуулжа байна. Ороод ерэһэн хүнүүдые нюдөө мэлмыгээ тайлажа, нээжэ, хаража, аниваад гэжэ гү, зарим хүн юумэ дуулана, зарим хүн Этигэл Хамба ламаһаа юумэ абана. Алас холо һуужа байһан хүнүүд Этигэл Хамба лама манда тиижэ хэлэжэ, дуудаа гэжэ олон һонин һонирхолтой юумэнүүд Этигэл Хамба ламаһаа гаража байна. Тиигээд лэ үдэрэй үдэртэ энэ һургаал баһа гаража байна шуу даа. Тиигээд Этигэлэй Хамба ламын шүтөөн хүшэндөө ерэхэ гэжэ, энэ баһа Этигэл Хамба ламатай холбоотой байна гэжэ би бодожо байнам. За, энэ бидэнэр мүнөөдэр Этигэл Хамба ламадаа зорюулжа ехэ мүргэл хэжэ байһан үдэр Этигэлэй Хамба ламын һургаал иимэ байна. Этигэлэй Хамба лама: «Хэдэн бүм шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан», — гээд сээжээр уншажа байхадань, нэгэ лама: «Тодбо наншууд баряад үргэхэм гү?» — гэжэ асууна. За, Этигэлэй Хамба лама: «Хэдэн бүм шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан», — гээд сээжээр уншажа байхадань, нэгэ лама: «Тодбо наншууд баряад үргэхэм гү?» — гэжэ асуугаа гэнэ. Энэ үдэрэй һургаал иимэ байна. Хэдэн бүм гэхэдэ, хэдэн бүм шататай гэхэдэ, хэды тоо томшогүй. За, миллиард гэжэ хэлэе даа. Хэдэн миллиард шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан. За, ехэ тэрэ дасан бол ехэ удаан байжа байгаа гэжэ хэлэе даа. Шататай гэхэдэ, за, хэды жэл соо гэхэ юм гү, нэгэ талань нэгэ тайлбарилан, хэды жэл үргэлжэл, 100 жэл байһан юм гү, 200 жэл, 500 жэл байһан юм гү. Тиигээд тэрэ дандаа сээжээр уншажа байдаг дасан гэжэ. Хоёрдохинь болбол тэрэ шата гэхэдэ баһа шатаар дамжажа ехэ эрдэмтэй болодог. Тиигээд тэрэ эрдэмээрээ дээшэлхэдэ дандаа гээд лэ хуу сээжээр уншажа байдаг гэжэ баһа нэгэ шатынь хэлэжэ болоно. Хэдэн бүм шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан гээд сээжээр уншажа байхадань, энэ Этигэл Хамба лама уншажа байна ха юм даа. Нэгэ лама тодбо наншууд баряад үргэхэм гү, аягатай сэржэм үргэхэм гү гэжэ асууна гэжэ энэ үдэрэй һургаал байна. За, Этигэл Хамба ламын һургаал бол ехэ гүн, гүнзэгы удхатай. Энэ минии танда хэлэжэ байһан нэгэ тайлбари гансахан зүбхэн минии тайлбари байха. Хамба ламын тайлбари баһа, Аюшеев Дамба Хамба ламын тайлбари гүнзэгы удхатай. Тиигээд энэ Этигэл Хамба ламын номые олон янзаар тайлбарилжа болодог. Ехэ гүн нарин удхыень гаргажа шадабал, ехэ һайн. Энэ Этигэл Хамба ламын һургаал бидэнэрэй уураг тархи, ухаан, сэдьхэл юумыемнай ехэ хүдэлгөөхэ нэгэ түлхэс болодог. За, мүн хэлэбэл, нэгэ кроссворд тайлбарилжа хэжэ байхада хүнэй ухаан яалахын нэгэ бодолго бодоно ха юм даа. Тэрэмнай юун гээшэб гэжэ. Этигэл Хамба ламын энэ һургаал бол тэрэнээшье ехэ гүнзэгы олон тайлбари хэжэ болохо. Тиигээд хамгын гол бол энэ бидэнэрэй буян ехэ боложо, нүгэлэмнай нарин боложо, удхыень, бурханай шажанай удхыень бидэ ойлгожо эхилнэбди гэжэ хэлэмээр байна. За, манай ламанар Этигэл Хамба ламадаа зальбаржа, хуралаа үргэлжэлүүлжэ байна. Энэ хуралда болбол бүгэдэ шэрээтэ ламанар заларжа ерэдэг. Бүгэдэ һүзэгтэй ламанар ерээд лэ ороод, оролсожо, хуралда мүргэлсэжэ, уншалга уншажа байдаг. Тиигээд энэ үдэр болбол баһа ехэ найр наадан болоно. Эрын гурбан наадан, тиигээд баһа һээр, сээр хугалха гэжэ шэнэ нэгэ заншал бии боложо байна. Тэрэ манай буряад арад зон, монгол арад зон һээр шаалган гэхэ юм гү, һээр шааха гэхэ гү, һээр, сээр хугалха гэхэ гү, тиимэ нэрэтэй нэгэ малшан арад зон хойноо тиимэ нэгэ баһа наадан байһан байна. Тэрэниие энэ һүүлын хэды жэл соо һэргээжэ, энээниие баһа ехэ манай баялиг гэхээр залуу хүбүүд баһа оролдожо байна. Шадалтай, шадалтай хүбүүд. Тиигээд энэ баһа одоо Этигэл Хамба ламын энэ найр нааданда баһа тоодонь орохонь. Одоо мүнөөдэр таанар хаража байхада, ламанарын хажууда хара зон баһа ерээд мүргэлсэжэ байна. Бидэ арад зониие баһа ехэ буянтай хүн гэжэ хэлэжэ болохо. За, энэ таанарай хаража байһан Агын талай манай ламанар хуралда оролсожо байна. За, энэ арад зон ехэ буянтай лэ, арад зон ерээд лэ энэ шууд Этигэл Хамба ламын хуралда, Этигэл Хамба ламада жэлдэнь нэгэл удаа ехэ иимэ ехээр хуралдань оролсожо байхада, эдэнэр ехэл буянтай хүмүүс һуужа байна, бурхандаа мүргэжэ. 24-дугаар Бандида Хамба лама, Аюушын Дамба. За, манай Хамба лама одоо ехэ ажал үйлсэ бүтээжэ байна. Этигэл Хамба ламатай баһа ехэ нарин холбоотой, өөрөөшье ехэ абьяастай. Одоо сентябриин 1-ндэ 24 саг буряад хэлэн дээрээ зугаалха, яриха эрхэтэй иимэ радио долгион нээгээд байжа байна. Буряад радио FM гэжэ. 90.8 гээд. Тиимэ радио долгион нээгээд байгаа. Таанар тэрээндэ шагнажа байбал ехэ һайн. Энэмнай радиомнай ехэ һонирхолтой юм бэ. Аймаг аймагай хүмүүс өөрынгөө аялга дээрэ тэрэ эфир соо зугаалха, яриха иимэ эрхэтэй. Жэшээнь, сэлэнгыншэд болбол сэлэнгынгээ аялга дээрэ хэлэхэ. Хонгоод бол баһа өөрынгөө аялга дээрэ, Эрхүү буряад өөрынгөө аялга дээрэ, Баргажан, Хурамхаан өөрынгөө аялга дээрэ, хори тунгадууд баһа өөрынгөө аялга дээрэ. Заабол иимэ аялгаар, өөрынгөө аялгаар заабол эфир дээрэ гараха хэрэгтэй гэжэ Хамба лама айлдахаһан байна. Энэнь болбол город соо баригдахадаа 90.8 гээд тиимэ байха. За, одоогой 24-дугаар Бандида Хамба лама, Аюушын Дамба ламанараа дахуулаад, Этигэлэй Хамба ламын доро сүгэдэжэ һуугаад, хуралаа үргэлжэлүүлжэ, мүргэлөө хэжэ байна. Энэ хуралда зальбаржа, үнэн сэдьхэлһээн сүзэглэжэ, Этигэлэй Хамба ламада мүргэжэ байһан хүд ехэ буян хураажа абана. Аймаг аймагай ламанар ерэжэ мүргэл хэжэ байна. Өөрынгөө аймагаа түлөөлжэ, арад зонойнгоо түлөөлжэ, жиндагуудые түлөөлжэ, аймаг нютагаарнай амгалан тайбан байг, хэрэг юумэ урагшатай байг. Этигэл Хамба ламада мүргэжэ, Этигэл Хамба ламын абарал доро орожо байнабди гэжэ манай ламанар үнэн шэн зүрхэнһөө зальбаржа мүргэжэ байна. За, та мүнөө Олимпиин мүнгэн шанда хүрэгдэһэн Инна Степановае хаража байнат. Энэ гайхалтай басаган олимпиада ниидэжэ ерэхэдээ шууд лэ Этигэл Хамба ламада мүргэхэм гээд лэ аэропортоо шууд наашаа Ивалгын дасанда ерээ гэжэ эндэшье Ивалгын дасанай ламанар хэлэжэ байгаа һэн. Тиихэдээ одоо тайбан тэгшэ боложо шадаа һаа, энэ Сурхарбаанда, дараагай олимпиадада алтаншье медали шанда хүртэхэ гэжэ бидэшье бодожо байнабди. Одоо һур харбаха гэхэдэ мэргэн болохо. Тиигээд мэргэн болохын түлөө одоо номын ёһоор хэлэбэл, Манжушри бурхантай холбоотой. Манжушри бурхамнай Этигэлэй Хамба лама. Этигэлэй Хамба ламада һайнаар мүргэжэ, сүзэглэжэ, тэрэ сур харбажа байхада, тэрэ үедэ амар тайбан тэгшэ болжо шадаа, ритм, нэгэ ритм гэжэ хэлэдэг ааб даа, нэгэ ритм соо байжа шадаа хүн болбол, тэрэ нэгэ ритм соо байһан, алдуу юумэ хэхэгүй, баһа дээдэ шагналда хүрэхэ иимэ шадалтай байха. Тиигээд лэ манай энэ залуу басаган дараагай олимпиадада ороходоо энэ буряад нютагаа дээшэнь ехэ татаха гэжэ юрөөл табия. Ондоо ламанар Праджняпарамита гэжэ юм судар уншажа байна. Энэ бол Этигэл Хамба лама айлдаһан, энэ ном заабол уншажа байха хэрэгтэй гэжэ. Энэ запредельная мудрость гэжэ. Мудрость за пределами нашего понимания гээд. Одоо энэ номые ойлгоһон хүн шууд лэ бурхан болоо гэжэ хэлэхэдэ болохо. Энээниие ойлгоһон, энэ бурханай ойлгоһон юм. Тиихэдээ энэ бурханай һургаалынь болбол бидэнэрэй жэрын хүндэ болбол ойлгоходо ехэ хүндэ. Мэдэжэ ойлгожо шадахагүйбди. Мудрость за пределами нашего понимания гэжэ хэлэхэдэ болоо. Запредельная мудрость гээд хэлэдэг юм лэ даа. Праджняпарамита. А дээрэ үедэ болбол, жэшээнь, хуу арад зон энэ нарамнай дэлхэйгээ төрөөд лэ ябажа байдаг юм гээд лэ бододог байгаа ааб даа. Тиихэдэнь нэгэ эрдэмтэнгүүд гаража ерээд лэ, үгы, тиимэ бэшэ, энэш манай дэлхэй нараяа төөрөөд ябана гэхэдэнь, хүндэ, мүн хүндэ хэлэхэдэ, бидэ одоошье нараяа хараад, энэмнай нарамнай лэ манай дэлхэйгээ төрөөд байна гэжэ ойлгохоор лэ харагдажа байна ха юм даа. Тиихэдээ тэрэниие хүндэ ойлгохын түлөө хэды зуун жэл үнгэрөөб. Үнэхөөр энэ газар дэлхэймнай нараяа төөрижэ байха юм гэжэ. А нарамнай дэлхэйгээ төөрихэ бэшэ гэжэ. Иимэ юумэ ойлгохын түлөө ехэ саг үнгэрдэг, ехэ хүн ухаагаа бодлоготойгоор тэрэ, за, эрдэмтэй хүнүүдые тэдэндэ үнэшхэжэ дахадаг. Бидэнэр газарһаан дээшээ гаража үзөөгүй, сансар руу ниисэжэ үзөөгүй, космонавт боложо үзөөгүй, хажуу талаһаань хаража үзөөгүйбди. Тиигээшье эрдэмтэй хүнүүдтэ бидэ үнэшхэнэбди. Тиигээд энэ Праджняпарамита гэжэ жаадамба гэхэ баһа ном гэжэ хэлэжэ болоно. Багаарнь, ехээрнь юун гэжэ хэлэдэг. Энэ бол уншуулжа, энэ номдо мүргэжэ, шагнажа, тахижа байгаа бол ехэ буян хурааха. Ехэ буян хураажа, бурханай орондо ошохо тиимэ шадал ерэхэ гэжэ бидэнэр Этигэл Хамба ламын энэ шадалда үнэшхэнэбди. Энэ гайхалтай Этигэл Хамба ламын шадалынь 75 наһа наһалаад, 75 жэл газар доро һуугаад, одоо 2002 онһоо ерээд, манай хажууда зүб зүгөөр лэ һуужа байхадань, жэндэгүүд ерээд мүргэжэ байхадань, гайхалтай юумэ харуулжа байхада, зарим хүндэ юумэ хэлэжэ, зарим хүндэ үрилгөө юумэ үгэжэ, зарим хүндэ нюдөөрөө хараад анибгад гэхэ юм гү. Тэрэ мэтэ гайхалтай, гайхалтай олон юумэ хаража байхада, бидэ Этигэл Хамба ламада этигэжэ байнабди. Энэ юм гэжэ судар, Праджняпарамита гэжэ судар. Энэ бурханай һургаалай дээжэнь, энэ номдо мүргэжэ байгаа һаа, бидэнэр хамагай ехэ буян хураажа, хамагай ехэ буянтай боложо, бурханай хутагые олохо, бурханай газарта, нютагта түрэхэ шадалнай ехэ боложо байна гэжэ этигэжэ, мүргэжэ байхада ехэ һайн байна. За, таанар хаража байнат, манай Хамба лама ехэ оролдосотойгоор энэ Праджняпарамита ном уншажа байна. За, Дээдэ Онгостын ламанар. Луйнхара Будда, Дабаажанай Баяр ламбагай юумэд. хубилгаанда ехэ оролдосотойгоор энэ Праджняпарамита судар уншажа байна. Мүнөөдэр юуншье гээ һаа, манай ламанар үнэн сэдьхэлээрээ мүргэжэ, зальбаржа, аймаг аймагайнгаа өөһэдынгөө шэндэгүүдые манай хойно байжа байна гэжэ мүргэжэ байнал даа. Манай аймаг һайн байг, манай аймаг баян байг, арад зомнай буянтай байг, сүзэгтэй байг. Дагбадит Хамба лама энэ гайхалтай лама. Хамба ламынгаа хэлэһэн юумэн ехэл һайнаар бүтээжэ байдаг. Бүгэдэ зочидые, дээрэһээ ерэһэн хүнүүдые угтажа абаха манай энэ Саанхын ехэ нэрэтэй, суутай, алдартай Дагба ламамнай. За, ламанар одоо манжаа барижа байна. Манжа гэхэдэ олоной сай гэнэ. За. Энэ хуралда яахаб даа, манжа юумэ аягалан гээшэ үнгэр харгатай, удаан хурахагүй. Тиигээшье һаа ёһо заншал байха ёһотой. Одоо энэ жиндагүүдые үргэжэ байһан сайһань заабол хүртэжэ, жиндагүүдынь үнэн зүрхэнһөө үргэһэн эдеэ юумэнь эдижэ, баһа хүсэтэй болохо гэжэ иимэл удхатай юм байна. Шажан дэлгэрүүлсэн Заяа Ринпоче, бурхан болсон Этигэл Ринпоче, амитанай нүхэр Бэрхэ Ринпоче, энэ гурбан эрдэниие тахинам, үргэнэм. За, иигээд лэ манжа сайгаа уужа байхын үедэ гэбэгээ ламанар айлдахал хүнүүдэй бэшэһэн абарал юумэдые уншажа байдаг. Иигээд лэ уншажа байхадаа хүнэй нэрэдые дурдажа, тиимэ хүн, тэрэ хүн тиижэ мүргэжэ байна. Хэрэгынь урагшатай байха юм гү, үбшэ зоболонһоо һайн болохо юм гү гэхэ мэтэ олон янзын һанаа сэдьхэлынь ламанартаа дуулгажа, бурхандаа баһа айлдхажа байдаг аа. Тиихэдээ энэ заабол амаараа хэлэжэ байхада, хэрэг бүтэхэнь ехэ һайн байдаг. Юумэ хэлэнгээр иигээд лэ хүн абарал бэшээд, тэрэниинь дурдагдаагүй лэ баһа нэгэ дутуу зангаар һанагдадаг. Тиихэдээ ламанар, гэбэгээ ламанар хүнэй бэшэһэн абарал юумэдые бүгэдыень заабол уншаха гэжэ оролдожо, хуу бултыень айлгадаг. Стоп, стоп, Цырен, Цырен, стоп. Цырен, фокуса нету. Манай энэ хурал боложо байхада баһа радио FM-ээр шууд нэбтэрүүлгэ ябажа байна. Эндэ хэлэжэ байна манай ламанар. Эндэ ямар хурал хурагдажа байна, ямар уншалга уншагдажа байна гэжэ хуу радио FM 90.8 гээд. 90.8 Буряад FM. Энэ радио долгионоор бүгэдэ 24 саг дотор буряадаар хэлэжэ байха радиомнай сентябриин 1-ндэ нээлтэнь болоо. Энэ болоо, энэ үнгэрһэн жэл соо 24-дүгаар Бандида Хамба ламын бүтээһэн хамагын ехэ ажалынь манай буряад нютагта энээнһээ урда буряадаараа, гансахан сэбэр буряадаараа зугаалжа байха иимэ радио, телевидени ердөө үгы байгаа. Энэ анханай радио болобо. Тиигээд энэ радиогоо шагнаад, манай арад түмэн, арад зон буряад хэлэеэ һэргээе гээд оролдохо байха гэжэ бидэнэр баһа, ламанар, энэ найдабараа найдажа байнабди. За, манай Санжайжаб ламбагай, Ганжуур ламбагай, Ивалгын дасанай шэрээтэ лама Аюур, Дагба-Дид Хамба лама байд байд гээд лэ толгойгоо барин байжа байна. Мэдээжэ энэ ехэ, жэлдэ ехэ болодог хурал болбол Дид Хамба ламын ехэ һанаа зобохо юм. Юундэб гэхэдэ, эндэ болбол ехэ олон һур харбаашад, барилдаашад, мори урилдаашад, айлшад ерэнэ. За, жэшээнь, манай гансахан ламанар болбол, 50-аад шэрээтэ ламанар хүдөөһөө хүрөөд ерэнэ. Энэ 50-аад ламанараа баһа эдеэлүүлхэ, угаалуулха, хонуулха, энэ юумэн бүгэдынь болбол баһа манай Дагба-Дид Хамба ламын толгойн зоболон болоно. Зэ, тиигээл Хамба ламын гайхалтай үдэр бүри ябуулжа байһан һургаалһаа. Зэ, августын 29-эй энэ Этигэл Хамба ламын һургаал. Этигэлэй Хамба лама. Амарлингүйдэ оршоһон хүн нисванисые тогтооно гү, али үгы гү? Нэгэ хүн долоо хоноод хэлэхэб гэжэ олондоо хэлэнэ. 29-һөө, августын 29-һөө мүнөөдэр болосор үдэр тоолоо болболтнай, яг лэ долоо хоноод, долоо хоножо байна. Тиигээд долоон хоногой урда Этигэлэй Хамба лама мүнөөдэрэй юумэ энэ өөрынгөө үдэрэй һургаалда хэлэжэ байһан байна. Амарлингүйдэ оршоһон хүн. За, одоо манай Этигэлэй Хамба лама амарлингүйдэ тайбан саадаш һуужа байна бшуу даа. Ердөө һанаа зобохонь, за, тэрэмнай юун болошобо, энэмнай юун болошобо, энэ Ивалгымнай аймаг яажа байха юм, энэ буряадуудымнай энэ уласынь яажа байха юм, энэ гүрэмнай яажа байха юм, хайшан гэжэ туһалхаб, байхаб, тиихэб гэжэ һанаа зобожо байха юумэ ехэ үгы. Амарлингүйдэ оршоһон. Амарлингүйдэ оршоһон хүн нисванисые тогтооно гү, али үгы гү гэжэ. Нисванис гэхэдэ манай хор гээл даа, иигээд наадахинь, энэ дасан, ямаршье дасанда ороходо нэгэ сансарын хүрдэ гээд нэгэ томо айхабтар аймшагтай юумэн, дүрбэн хүл гараараа бариһан, амаараа зууһан тиимэ нэгэ юумэн байдаг. Энэ юртэмсые харуулжа байна. Хамгын дундань болбол могой, тахяа, гахай гээд. Энэ болбол хорон. Энээнһээ болоод, тахяа бол манай дошог юун, ташаалые харуулжа байһан. Манай хүсэлые харуулжа байһан тахяа. Манай хомхойе харуулжа байһан. Гахай бол манай мунхагые харуулжа байна. Могой бол манай уурые харуулжа байһан. За, иимэ үшөө нэгэн тобшохоноор багаар хэлэхэ юумэниинь. Тиигээд энэ бол нисванис. Этигэлэй Хамба лама хэлэнэ. Амарлингүйдэ оршоһон хүн, амарлингүйдэ ороһон хүн нисванисые тогтооно гү, тэрэ нисванисые уурыень уурлахаяа болино гү, хомхой һанаа сэдьхэлыень хүдэлхэеэ болино гү, мунхаг һанаа сэдьхэлыень хүдэлхэеэ болино гү, тэрэ тогтоно гү, тогтооно гү, али үгы гү? Нэгэ хүн долоо хоноод хэлэхэб гэжэ олондо хэлэнэ. Энэ бол 29-эй, августын 29-эй Этигэл Хамба ламын һургаал юм байһан байна. За, тиигээд мэдээжэ амарлингүйдэ оршоһон хүн нисванисые тогтооно. Нисванис хүдэлнэгүй, тайбан байна. Бидэнэр Этигэл Хамба лама амар тайбан һуужа байхадань, бидэнэр лэ тойроод лэ гийлдэжэ, харайлдажа байнабди. Бидэнэр лэ манай һанаа сэдьхэл соо ердөө элдэбын бодолгоо юумэд түрэжэл, түрэжэл, таһарангаар түрэжэл байна. Этигэлэй Хамба ламын бодолынь бидэнэртэ яажа һайнаар туһалхаб гэжэ. Боди сэдьхэл байна. Нисванисые, бүгэдэ нисванисые, тэрэ хортой сэдьхэл гү, хомхой сэдьхэл гү, буруу үзэл гү, би иимэ шадалтай болооб, иимэ бурхан боложо шадааб гэжэ иимэ нисванис. Тэрэ болбол ердөө Этигэл Хамба ламын һанаа сэдьхэлдэ иимэ юумэ үгы. Тайбан лэ һуужа байна. Тайбан лэ һуужа байна. Бидэнэрынгээ түлөө, энэ буряад арад зонойнгоо түлөө үдэр бүри энэ һургаал, Бурхан багшын һургаал бидэнэртэ ойлгуулхын түлөө мүнөөдэриин ажал үйлсэтэй, бидэнэрэй хүдэлмэритэй, ажалтай, амидаралтай холбогдуулан, иигээд бурханай һургаалые бидэнэртэ ойлгуулхые, һургаал айлталжал байдаг. За, иигээд августын 30-най үдэр Этигэл Хамба ламын һургаал. Эрдэмтэн хүн дуран шэнги юм руу хараад олохо гэхэдэ, ухаан саашаа ороногүй гэнэ. Этигэлэй Хамба лама. Уулзахада бэрхэ, бурханай шажантай тааралда гэбэ. Эрдэмтэй хүншни нэгэ микроскоп руу харажал нэгэ юумэ, заахан юумэндэ харадаг юм даа. Тэрэ микроскоп руугаа харана гү, эсэбэл дуран гэжэ тэрэ томо телескоп гээд лэ тэнгэри руу хаража байдаг тиимэ шэнги юм руу хараад олохо гэхэдэ, ухаан саашаа ороногүй, ухааниинь хүрэнэгүй гээд лэ эрдэмтэй хүндэ одоо хэлэжэл байна. Тиихэдэнь Этигэлэй Хамба лама айлтана. Уулзахада бэрхэ, бурханай шажантай тааралда. За, юумэ ойлгоогүй болбол, бурханай шажантай тааралдабал, тэрэ саашаа орожо шадаагүй ухааншни саашаа орожо шадаха гэжэ. За, мүнөө манай ламанар Праджня Парамита номъёо айлтажа дүүргэбэ. Тиихэдэ энэмнай яг лэ бидэнэрэй ойлгоходо маша ехэ хүндэ хүшэр ном. Запредельная мудрость гээд лэ хэлэгдэжэ байха. За, одоо таанар тэрэ хаража байнат, манай ламанар, Энэдхэгтэ һураһан ламанар ехэ оролдосотойгоор энэ номоо уншажа байна. Эдэнэр арбаад гаран жэл Индидэ байжа, тэндэһээ гарангүйгөөр ехэ һуража, түбэд хэлэндээ ехэ бэрхэ боложо, номоо судалжа һураһан. Тиигээшье һаа, энэ үзэгүүдынь танилшье байгаа һаа, үгэнүүдынь хуу танилшье байгаа һаа, удхань ойлгоходо ехэ хүндэ. Удхыень ойлгоходо ехэ хүндэ энэ юм судар байгаа. Тиигээд лэ ехэл оролдосотойгоор манай бурханай мэндэлһэн Энэдхэг нютагта ошожо һураһан ламанар уншажа байна. Юуншье гээ, энэ номые бидэнэр ойлгоошьегүй, уншаад байхада ехэ буян хураажа байна гээд лэ манай багшанар хэлэдэг байгаа юм аа. За, иигээд одоо Базарсада тооложо байна, Базарсада бурханай тарни. Энэ тарни тоолоходоо, ондоо нүгэл юумэ наманшалагдажа байдаг, буруу уншаһан алдуу юумэд лэ үгы боложо байдаг. За, одоо манай Ивалгын аймагай Буянтуев даргые харуулжа байна. Манай энэ Арадай Хуралһаа Ивалгын дасантай, манай ламанартай ехэ холбоотой Цыденжап Бимбаевич. Суута манай Арадай Хуралай гэшүүн ерээд мүргэжэ байна. Санче бродва данчан пальбица дови дандо дамба данзева ганчо сонго гай данчо доги дамба инри невра жанчила туче дани не данчо доги карсо сецоли голи маме тидан дуда шинчи сунамчи дамба инри невра жанчила санчен гунчо санчо данчан ба ридан шадан чогон жаннэче гагвэ ганза чимбо чиннамчи дамба инри невра жанчила дашанги ви завады той панде жунне дамба. Пока так не делаешь. Вот, Цырен, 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 вот так делай, вот так делай, Цырен. За, иигээд лэ одоо Ивалгын согсхин дуганай доторхи байдалые харуулжа байна. За, дүрбэн махараанза гэжэ дүрбэн зүгын баатарнууд, дүрбэн зүгһөө элдэб муу юумэ ерэхын хамгаалжа байха дүрбэн үүдэнэй баатарнууд гэжэ хэлэел даа. Махараанза гэжэ хэлэдэг. Энэ харагдажа байна. Энэ ямаршье дуган юумэ руу орожо байхада үүдэнэй хажууда байдаг. За, энэ болбол одоо манай Гунгарба 16 найдан дээрэ үеын үедэ бүтээһэн найдан бурхадые харуулжа байна. Гунгарба манай харуулжа байна. Энэ Гунгарбада Ивалгынгаа дасанда ерэжэ мүргэжэ байһан хүнүүд энэ Гунгарбагай бурхануудаа харахадаа һанаа сэдьхэлынь амардаг. Үүн удаан ерэнгээр байжа байгаад холо һанажа ошоо болбол энэ юугээ харахадаа ехэл баярлажа байдаг. За, одоо болбол таанар бүгэдөөрөө бодоод мүргэбэл ехэ һайн. Одоо энэ Этигэл Хамба ламада мандал үргэжэ байна. Энэ бүгэдэ һанаан сэдьхэлэмнай бүтэхэ болтогой гээд лэ таанар баһа гэртээшье байгаа болбол бодожо, зальбаржа, мүргэжэ байбалтнай ехэ һайн. Этигэл Хамба ламадаа һанаа сэдьхэлээрээ энэ юртэмсын, энэ дэлхэйн бүгэдэ алта мүнгэ, бүгэдэ һайхан гоё юумэдыень бүгэдыень Этигэл Хамба ламадаа үргэжэ байнабди гэжэ, зорюулжа байнабди гэжэ. Иимэ һанаа сэдьхэлээр мүргэжэ байбалтнай ехэ һайн. Ламанар Этигэл Хамба ламынгаа урда жэрылдэжэ байгаад, хадагаа гартаа баряад лэ мандалаа үргэжэ байна. Озон боли нуваланжо, шанда меня уйдалуйпа, аявдан аяваша, дан доламчагдо, амбинямдан дамбинямжида, ивочеривыво, самжишин дочоива. Гэртээшье байгаа һаа, гартаа нэгэ хадаг баряад гү, эсвэл алта мүнгэ баряад гү, Этигэл Хамба ламадаа энээниие үргэжэ байнаб гээд лэ мүргэжэ, зальбаржа байбалтнай ехэ һайн байха. Мэдэгма, Дубама, Нансалма, Дичигма, Мандава, Римбоче, Дучала, Намбажалави, Жалса. За, таанар бол гартаа алта мүнгэ гү, хадаг гү баряад лэ, бодоод лэ, Этигэл Хамба ламадаа энэ бүгэдыень үргэжэ байнаб гээд лэ даадхажа байгты. Одоо бүгэдэ ламанар эндэ ерэһэн һүзэгтэн бүгэдөөрөө бодоод, гартаа хадаг, алта мүнгэ юумэеэ баряад лэ, Этигэл Хамба ламадаа энээниие үргэжэ байнаб даа гээд лэ. Үнэн шэн сэдьхэлһээ мандал үргэжэ байна. Мандал гэхэдээ энэ юртэмсые бүгэдые, Сумеру алтан уулые нара сараар шэмэглэн, хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, тиигээд хуу бурхандаа үргэнэбди гээд лэ, Этигэл Хамба ламадаа энээниие, энэ дэлхэйн, энэ юртэмсын, энэ вселеннийн хуу алта мүнгэ, шүрэ, һайхан эрдэни юумэдые бултыень нара һаратайнь хамта, Этигэл Хамба лама, танда үргэжэ байнабди гээд лэ манай ламанар мандалаа үргэжэ байна. Энэ мандалаа үргэжэ байхада Хамба лама өөрынгөө гараараа үргэжэ байна. 24-дугаар Бандида Хамба лама Аюшеев Дамба өөрынгөө гараараа үргэжэ байхада, тэрэ болбол бүгэдэ ламанар, шэрээтэ ламанар, бүгэдэ жиндагүүдэй зүгһөө хуу бултандаа үргэлсэнэ гэжэ иимэ удхатай болоно. Таанар тиигээд лэ гартаа баһа хадаг байбал хадаг баряад, мүнгэ алта баряад лэ бодоод байбалтнай ехэ һайн. Бодожо байгаад лэ һанаа сэдьхэлһээн энээниие хуу бултыень Этигэл Хамба ламада үргэл үргэжэ, зальбаржа байнабди гэжэ шэн сэдьхэлһээ иимэ һайхан сэдьхэл түрүүлжэ, мүргэжэ байбалтнай ехэ буян болоно. За, таанар Ума гуру шаса дара ди мам суха. Ума гуру шаса дара ди мам суха. Ума гуру шаса дара ди мам суха. Шажан дэлгэрүүлсэн Заяа Ринпоче, бурхан болосон Этигэл Ринпоче, амитанай нүхэр Бэрхэ Ринпоче, энэ гурбан эрдэниие тахинам, үргэнэм. Шажан дэлгэрүүлсэн Заяа Ринпоче, бурхан болосон Этигэл Ринпоче, амитанай нүхэр Бэрхэ Ринпоче, энэ гурбан эрдэниие тахинам, үргэнэм. Ума гуру шаса дара ди мам суха. Ума гуру шаса дара ди мам суха. Ума гуру шаса дара ди мам суха. Шажан дэлгэрүүлсэн Заяа Ринпоче, бурхан болосон Этигэл Ринпоче, амитанай нүхэр Бэрхэ Ринпоче, энэ гурбан эрдэниие тахинам, үргэнэм. Шажан дэлгэрүүлсэн Заяа Ринпоче, бурхан болосон Этигэл Ринпоче, амитанай нүхэр Бэрхэ Ринпоче, энэ гурбан эрдэниие тахинам, үргэнэм. Ума гуру шаса дара ди мам суха. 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 Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, Сумбар уула дүрбэн түбые нара сараар шэмэглэсэн энээниие бурханай орондо үргэсэнөөр хамаг амитан маша арюун орондоо эдлэн ябаха болтогой. Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, Сумбар уула дүрбэн түбые нара сараар шэмэглээд, энээниие Этигэлэй Хамба ламада үргэсэнөөр хамаг амитан маша арюун орондоо эдлэн ябаха болтогой. Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, Сумбар уула дүрбэн түбые нара сараар шэмэглэсэн Энээниие Этигэлэй Хамба ламадаа үргэсэнөөр хамаг амитан маша арюун орондо эдлэн ябаха болтогой. Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, Сүмбэр уула дүрбэн түбые нара сараар шэмэглэсэн энээниие Этигэлэй Хамба ламадаа үргэсэнөөр хамаг амитан маша арюун орондо эдлэн ябаха болтогой. Энэ мандал үргэжэ байна. Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгэжэ, Сүмбэр уула дүрбэн түбые нара сараар шэмэглэсэн энээниие Этигэлэй Хамба ламадаа үргэсэнөөр хамаг амитан маша арюун орондо эдлэн ябаха болтогой. За, иигээд лэ Этигэл Хамба ламадаа мандалаа үргэжэ, хадаг юумэ үргэжэ. Зальбаржа байна. Таанар баһа үнэн сэдьхэлээрээ гүн гарбаа дээрэтнай Этигэлэй Хамба ламын зураг сүүдэр байгаал бол, Этигэлэй Хамба ламынгаа гүн гарбаа дээрээ абаашаа үргэл юумэ, хадаг юумэ, алта мүнгөө абаашаа үргэжэгты. Иигээд одоо сайхан буянтай үйлэ айлдасан байна. Одоо Этигэлэй Хамба ламын өөрөө бэшэһэн намтарые уншажа зальбаржа байна. Үхы орон хэмжэжэ, сүлөө мэдэсэн, сайн ударидасан ламын эрхэндэ зальбарна. Маша гарасан эрдэмэй далайн далгин ехэ жэгэтэ эрдэниин суглаанаар дүйсэ дүүрэжэ, бүхы хүсэлэй үндэсэниие мэргэн илаха болтогой. Тун хоёр суглаан эрдэниин хүрэнгөөр бүтээжэ, дээшэ мэдэсэнэй дабхар хубитай болоо. Бурханай дүрбэн ороной дунда яларсан, эрхэ ябасан дээдэ түгэсын үлмыдэ гарана. Энэ Этигэл Хамба ламын түрүүшын түрэл гэжэ Этигэл Хамба ламын тэмдэглээ. Будда багшын хажууда гэнэ. Нюуса тарниин сургаал бүдэжэ бүтээсэн. Хоёрдохи түрэлдөө Бурхан багшын хажууда шабинь Лизава Сэнгэ гэжэ хүн байсан гээд бэшэһэн. Сулаан тэбшэсэн, винае барижа зохёосон. За, гурбадахи түрэлынь болбол винае бариһан ламанарай журамые зохёоһон Гэлэг Балсамбуу гэжэ хүн байгаа гээд байна. Дүрбэдэхи түрэлдөө ехэ ухаантай хамба Наланда гэжэ дээрэ үеын Энэдхэгтэ ехэ ламанарай һургуулида ехэ хамба ламаниинь байгаа гээд. Энэдхэгэй табадугаар түрэлэйнь Гунга Ошоной үлмыдэ зальбарнам гэжэ. Энэ табан Энэдхэгтэ түрэһэн. Бэрхэ ябаһан дээдэ түгэс Лизава-Сэнгэ, Гэлэг Балсамбу, ехэ ухаантай хамба Гунга Ошон энэ Түбэд, Энэдхэгтэ, Индидэ таба удаа түрэһэн нэрэнүүдынь дурдагдажа байна. Мүнөө болбол Түбэд хаанай изагуурта мэндэлжэ, Түбэдтэ ерэжэ түрэхэдөө хаанай айлда түрэһэн байна. Хаанай хүбүүн боложо түрэһэн. Тиихэдээ Дүбшэн Дармаава гэжэ алдартай байгаа. Түбэдтэ хоёрдохи түрэлэнь болбол боди сэдьхэлэй аршаанай ехэ туһатай гэнэ. Эдир наранай гэрэл, Эдир наранай гэрэл гэжэ нэрэтэй, ехэ нинжэ сэдьхэлтэй, ехэ һайхан сэдьхэлтэй. Тэрэ сэдьхэлынь аршаан шэнги хүйтэ туһалжа байгаа гэжэ тэмдэглэжэ байна. Гурбадахи түрэлэнь Түбэдэй Энеэсин Доржо гэжэ хүн байгаа. Тиихэдээ хэдышье ядаржа зобожо байһан хүнүүд энеэгээд, тэрэ зоболонгынь зөөлэрүүлээд, тэрэ зоболонгынь мартуулжа, тиижэ ехэ һайхан сэдьхэлтэй Энеэсин Доржо гэжэ хүн байгаа. Түбэд нютагта дүрбэдэхи түрэлэнь болбол бугда эдэм тэнгэриин олон суглаантай уулзажа гэнэ. Бугда бурхадһаар уулзаһан тиимэ ехэ шадалтай, үнэн зүрхөөрөө ехэ туһа бүтээжэ шададаг Лодой Чагдан гэжэ иимэ нэрэ алдартай хүн байгаа. Түбэдын һүүлшын табадахи түрэлэнь болбол Хайдаб-Нима гэжэ хүн байгаа. Дэлхэйн амитанда энэрхы сэдьхэлээр илагшын сургаал 10 дүгтэ дэлгэрүүлһэн гэжэ. За, Энэдхэгтэмнай, Түбэдтэмнай хэн иигэжэ ехэ гоё ном 10 дүгтэ дэлгэрүүлээ юм гэбэл, одоо Богдо Зонхобо. Замын зэргэ гэжэ, бурхан болохо замын зэргэ гэжэ ном айлдхаһан байгаа. За, тиигээд буряад-монгол тала нютагта хамгын түрүүшын ном үгы газарай түрэлхитэндэ заларһан даа гэжэ. Хутагтын сүзэг зэргын долоон эрдэниин баялигтай, эрдэмэй эрдэнеэр энэ орон дээдэ болгооһон амитанай ударидагшануудта зальбарнам гэхэдэ, энэ манай түрүүшын Дамба Даржаа, Заяа хамба лама баһа дурдагдажа байна. Заяа хамба ламамнай энэ хамба ламанарай иимэ һайхан сэнтии бии болгоод, тиигээд лэ саашань дараагын хамба ламанар бүгэдэ энэ Заяа хамба ламын ажалынь үргэлжэлүүлээд ябаһанай тула энэ амитанай ударидагшанууд гээд хуу бултандаа Бандида хамба ламанар дурдагдажа байна. За, тиигээд энэ илгажа бидэндэ ехэ хамба зохёоһон, Буянай далайн сог түгэсэдлэсэндээ, тус Амгаланай наранай эхирэлтэй Ашатай ламын үлмыдэ зальбарнам гэхэдэ, Ашатай ламамнай Этигэл хамба лама энэ илгажа бидэндэ ехэ хамба зохёоһон, энэ бүгэдэ урдахи түрэлнүүдые илгажа хэн зохёоһон бэ гэхэдэ, энэ ехэ хамба, Этигэлэй хамба лама зохёоһон, Буянай далайн сог түгэсэдлэсэндээ, тэрэ хуряаһан Буянай далайн сог түгэсэдлэсэндээ хуу юумэниинь һайнаар эдлэжэ шадаһан тус Амгаланай наранай эхирэлтэй Этигэлэй хамба ламамнай туһалха манда амгалан наран шэнги ехэ гэрэлтэй байна. Ашатай лама гэхэдэ энэ манда иимэ ехэ һайхан туһалха аргатай байна гээд. За, тиигээд 12 түрэлэйнгөө, энэ намтарайнгаа, урда түрэлэйнгөө намтар юумэ ехэ һайханаар Этигэлэй хамба лама бэшэһэн. Энээниие таанар баһа үдэр бүри абаад уншажа байгаа бол, Этигэл хамба ламаяа хүндэлжэ байха. Этигэл хамба лама баһа болоод лэ бидэнэр одоо энэ дэлхэй дээрэ мэдээжэ суута баһа Этигэл хамба ламые дурдахадаа юуншье һаа буряад-монгол арад зон гээд дурдажа байна. Бидэ тиигээд лэ Даша лама Этигэл Хамба ламын хажууда байха. Даша ламбагай үдэр бүри тахил юумэ үргэжэ, Этигэл Хамба ламадаа зальбарал бодуулжа, эдэнэр Ивалгын дасангай хамагай тахил юумэ үргэжэ, бурхануудта тахил юумэ үргэжэ байдаг манай хүнүүд байна, ламанар. За, энэ хамагай буянтай энэ жэлэй буряад арад зон Этигэл Хамба ламын хуралда оролсоод һуулдажа байна. Хамагай буянтай, хамагай урагшатай энэ сагта ехэ гайхалтай. Ондоо буряад арад зоной жиндэг байжа байна. Манай суута барилдаашан. Одоол Монголой Гандан Тэгшэнлин сумын түлөөлэгшэ лама, эндэ байдаг лама баһа хамта буряад ламанартай Этигэл Хамба ламада энэ хуралда оролсожо, зальбаржа байна, монгол дээлитэеэ һуужа байна. Одоо Сагаан Тархи бурхые харуулжа байна. Заяа Хамба лама ехэ шадалтай, аргатай байхадаа, тэрэ дээрэ үедэ, 1760-аад онуудаар, тэрэ үедэ Россиин императрица Елизавета, Екатерина хоёрые Сагаан Тархи бурханай хубилгаан гээд, тэрээнһээ боложо, үргэлжэлүүлжэ, одоо хүрэтэр энэ Россиин гүрэнэй хамагай томо толгойлогшо, президентые, буддын шажантан бол Сагаан Тархи бурханай хубилгаан гээд мүргэдэг, тоодог. Юундэб гэхэдэ, энэ Заяа Хамба лама иигэжэ айлдаһан байгаа юм аа гээд. Тиигээд лэ Заяа Хамба лама айлдаһан хойно, тиимэ ушараас бидэнэр Заяа Хамба ламые лэ дагаад ябахаһаа өөр аргагүй. Тиигээд одоошье болбол Путин Владимир Владимирович Сагаан Тархи бурханай хубилгаан гээд лэ хэлэжэ байдаг аа. Ивалгын дасанай унзад ламанар, Бимба лама, нюдэнэй шэлтэй Бимба лама, Этигэл Хамба ламын хамагай дүтын шаби, үдэр бүри Этигэл Хамба ламаһаа һургаалынь абажа, бидэнэртэ дамжуулжа үгэжэ байдаг. Энэ һургаалынь та хаража байгаа бол, энэ Бимба лама үдэр бүри үглөөгүүр Этигэл Хамба ламадаа тахилаа үргэжэ, зальбаралаа одуулаад, мүргэлөө уншаад, тиигээд дараань болбол Этигэл Хамба ламатай даяанда хамта һуугаад, нэгэ мүнөөдэр хэлэбэл, юундэнь, Этигэлэй Хамба лама оюун ухаандань шууд лэ һургаал үгэдэг гээ даа. Согчин дуганаймнай ехэ хүнгэрбэ. 16 дайдан. За, ламанар болон Юрөөлэй хаан айлдажа байна. За, энэ үдэрэй Этигэл Хамба ламын һургаал. Этигэлэй Хамба лама хэдэн бум шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан гээд сээжээр уншажа байна. За, сээжээр уншажа байхадаа тэрэ хэдэн бум шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан гээд Этигэлэй Хамба лама тэрэ дасанда байсан, тэрэ хуралда оролсожо байсан Этигэлэй Хамба ламамнай байна. Хэдэн миллиард шататай, сээжэ хуралтай дасан байсан гээд сээжээр уншажа байхадань нэгэ лама: «Тодбо нанчод баряад үргэхэм гү?» — гэжэ асууна. Нэгэ лама: «Сэржэм, аяга соогоо сэржэм баряад үргэхэм гү?» — гэжэ асууна. За, энэ үдэр болбол таанар энэ һайхан Этигэл Хамба ламын бидэнэртэ заларжа ерэһэнэй 14 жэл үнгэржэ байна. Энэ үдэртэнь аяга дээжэ сай гү, сүү гү, дээжэнь үргэбэл ехэ һайн болохо гэжэ бодоноб. Энэ бол эрдэмтэй бурханай оронһоо заларжа ерээд, манай хажууда, манда, буряад арад зондо байна, хаанашье бэшэ буряад арад зондо, Ивалгын дасанда, эндэ болбол бидэнэртэ бурханай ном айлдажа, мэдээжэ, тиигээд лэ Этигэл Хамба ламые дагажа байһан хүнүүд һургаалынь һайнаар анхаралтай сонсожо, гүн ухааниинь ойлгое гэжэ оролдожо, ойлгоод болбол баһа дахаад тэрэ юу хэлэнэ, тэрэниие дагажа тиижэ амидаржа байһан хүнүүд мэдээжэ тиигээд лэ бурханай орондо ошохо. За, мүн хэлэбэл, нэгэ космос руу ниидэхэ ракетада болбол тэрэ биледынь абажа байна гэжэ хэлэе. За, һайханаар амидаржа байгаа бол тэрэ ракета руу бидэ орожо шадаад, хойто түрэлдөө тэндэ ошоод, һайхан диваажан бурханай орондо ошоод, түрөөд, тэндэ амидарха шадалтай. Тэндэ болбол бурхадһаа шууд лэ бурханай һургаал шагнажа, бидэнэр манай ухаан сэдьхэл ехэ һайнаар хүгжэхэ шадалтай гэжэ бодоё. За, иигээд лэ Этигэлэй Хамба ламын абарал доро бидэнэр одоо байжа байхадаа, Этигэл Хамба ламадаа этигэлыень одуулжа, тараниинь тооложо, холбоо һайханаар барижа, Этигэл Хамба ламын заабаряар амидаржа байгаа бол, манай хамаатан саатан, аймаг, манай Буряад Республик, манай Россиин арад зон, мэдээжэ тиигээд дэлхэйн арад зон энэ бурханай оронһоо ерэһэн Этигэлэй Хамба ламын һургаал анхаралтай шагнаа бол, элдэбын дайн дажар, муу үйлэ болохонь үсөөрхэ, эбтэй найрамдалтай байя, бэе бэедээ туһатай амидарая гэжэ иимэ һайхан сэдьхэл түрүүлжэ шадаа бол, тиигээд лэ бүгэдэ дэлхэймнай һайхан амидарха, амидаралдаа оролдохо иимэ ушар бии болохо. Этигэлэй Хамба лама бодисадын сэдьхэлээрээ одоо бидэнэрээ баһа энэ буряад арад зониие боди сэдьхэл түрүүлхэ энэ шадалтай арад зон байна гээд, буряад арад зон дотор түрэжэ, амидаржа, одоо тиигээд 75 жэлэй даяанай медитаци һүүлдэ гаража ерээд, 2002 онһоо 14 жэл манай хажууда байжа, манай дахуулжа байна. Тиигээд бидэнэр буряад арад зон баһа манай Этигэл Хамба лама үнэншэ зүб шэлэжэ абаһан байна. Бидэнэр Этигэл Хамба ламын абарал доро ороод, Этигэл Хамба ламын һургаалаар ябаад, Этигэл Хамба ламын заабаряар амидараад, Этигэл Хамба ламын энэ һургаалынь дэлгэрүүлжэ, Этигэл Хамба ламын хүсэ шадалаараа бахархажа, олон арад зондо мэдүүлжэ, дэлхэй даяар Этигэл Хамба ламаяа суутай болгожо, хүү хүүгэдтэ хэлэжэ, Этигэл Хамба лама энэ 75 жэл наһалаад, 75 жэл газар доро даяанда һуугаад, 2002 онһоо одоо хүрэтэр 14 жэл манай хажууда, Ивалгын дасанда, өөрынгөө ордондо саатажа байна. За, үдэр бүри тиигээд бурханай шажанай номые манай амидаралтай, манай ажал үйлсэдэ уялдуулан, бидэнэртэ ойлгуулхын түлөө бурханай һургаал айлдхажа байна. Энэ гайхалтай юумые бидэнэр бол дэлхэйн арад түмэндэ баһа бүгэдэдэнь хүргэхэ манай энэ иимэ буряад арад зоной үүрэг байгаа. Буряад арад зон баһа боди сэдьхэлээ ехэ түрүүлжэ, баһа арад түмэндэ туһатай байжа, өөдэ хоорондоо хэрүүл, хоб жэб, муу юумэеэ хандажа шадаха иимэ сэдьхэл түрүүлжэ байгаа бол, энэ жэнхэни Этигэл Хамба ламын хажууда бидэ һургаалынь абажа, Этигэл Хамба ламын заабаряар ябанабди гэжэ хэлэхэдэ болохо. В самом начале брал так. За, ламанар одоо тарняа тоолжо байна. Арьяа Баала бурханай нинжэ сэдьхэлэй, Арьяа Баала бодисадвамнай нинжэ сэдьхэлтэй, нинжэ сэдьхэлтэй гээд состраданитай. Тиигээд лэ энэ нинжэ сэдьхэл заабол түрүүлхэ хэрэгтэй юм аа гэжэ. За, энэ манай зальбарһан, мүргэһэн хүшэмбээр арад түмэн, арад зон, жиндагууд һайн амидарха болтогой. Бурхан багшын шажан дэлгэрхэ болтогой. Арад түмэн хортой сэдьхэл юумэ, хомхой сэдьхэл юумэ үгы болгожо, һайн хүмүүстэй хандажа, хүмүүстэй туһалжа, иимэ һайхан сэдьхэлтэй болохо болтогой гээд лэ ламанар юрөөл табижа байна. За, бурханай адиста бүгэдөөрөө хүртэе. Эндэ Этигэл Хамба ламадаа зальбарһан хүмүүс бүгэдэ Этигэл Хамба ламаһаа адистан хүртэе. Энэ манай аймагууд, тосхонгууд, Буряад нютагнай, энэ Росси гүрэмнай Этигэл Хамба ламын бурханай адиста хүртэг гэжэ ламанармнай айлдхажа байна. Үнэн зүрхэнһөө энэ арад зонойнгоо түлөө хуралаа уншажа, мүргэжэ, зальбаржа, мандалаа үргэжэ, энэ буряад арад зон амгалан тайбан бурханай хутаг болохо, дүгэм дүтэ болохо, энэ Этигэл Хамба ламын айлдажа байһан һургаалыень ойлгожо, оюун ухаанаа хүтэлгэжэ, уураг тархяа хүтэлгэжэ, Этигэл Хамба ламын гүн удхын, һургаалын удхыень ойлгожо, бурханай хутагта дүтэлжэ байха болтогой гээд лэ үнэн зүрхэнһөө зальбаржа, адиста хүртэгтэн гээд лэ ном уншалгаа уншажа байна ламанар. За, иигээд лэ мүнөөдэрэй хурал үндэрлэжэ байна. За, иигээд лэ ламанар үдэрэйнгөө хоол баряад лэ, эрын гурбан наадам ехэ найр болохонь. Одоо Этигэл Хамба ламын хажууда үндыһэн 13-най наһан дээрэ хүрэһэн гурбадахи үеын хүбүүдүүд энэ жэл ехэ оролдосотойгоороо барилдаха. Тэдэ онсо хүбүүд нэгэ үе амидарба Этигэл Хамба ламын хажууда, тиигээд гурбадахи үеын хүбүүд гэжэ хэлэдэг. За, иигээд лэ одоо хурал үндэрлэжэ байна. За, саашань болбол Этигэл Хамба ламын найр болохонь. За, таанар баһа энэ найр юумэ һайнаар хаража байгты. Энэ үдэр болбол һайнаар бурхандаа зальбаржа, зула юумэ бадараажа байбалтнай ехэ буянтай һайхан үдэр шүү даа. Энэ жэл соогоо энэ үдэрмнай буряад арад түмэндэ хамагын гол үдэр болоно. Тиимэһээ таанар һайн мүргэжэ, зальбаржа, энэ үдэр дүүрэн буянтай үргэлжэлүүлэе гэжэ бодобол, энэ ехэ һайн байха. За, амжалта хүсэе танда. шэмэгэтэй лагшанай.